Jadi gini guys, awal mula dari masalah yang kami hadapi di Mangalo Channel yaitu terjadi karena salah seorang personel dari Mangalo mengundurkan diri tanpa sebab. Dan saya rasa ini hanyalah prank. Ternyata di luar ekspektasi saya. Itu, bak kecek ngan Api. Mungkin kok prank-prank baa nyo, Pi, itu bang kalua lo. Ah, iyo, dah itu lo, bang, dak prank dari mana kan? Jadi, karena masalah ini semakin rumit, kami bermaksud untuk memperbaiki situasi dan berkumpul di tempat tongkrongan biasa. Makonyo abang ado tanyo, apo masalah partamo awal? Awak pas tibo siko, tapi ngecek ka awak. Mana bisa kalua urang? Itu bakal cek kalua baa tanyo, Pak. Ayo, satu channel lain. Dan detik-detik ini adalah situasi di mana kedua belah pihak, yaitu Randi dan Rudi, mulai kehilangan kontrol. Nah, kan, iko kan masalah pribadi gitu, Bang. Iko masa, ini dak awak tu. Paling di konten tu lah lamo vakum deh, kan? Ayo. Tak jadi lah kalua leh. Masalah itu sebenarnya, pokok lah, sih, kecil dia, Bang, kan? Jadi, main ada tu, ada, kalau tu. Kau, Bang, ada kau, sudah tengok, kan? Ketika Bang Ade dan Bang Putra berusaha menengahi masalah mereka, akan tetapi Randi tetap bersikeras dengan egonya. Demikian juga dengan Rudi. Tolong, tolong, tolong. Masalah yang lah. Ya, dan Masalah cakap di muka, gitu. Masalahnya tu apa, Di? Tu kat kampuang ado namo. Ya, kalau kampuang, kalau siko, siko nopik dah, dah. Kan dah gitu. Alah, oh, jangan mau ujiannya lagi. Masalah awal lah, Rudi. Rudi? Masalah awal. Masalah di bawah cak tu, Bang, eh. Tak, masalah kan pribadi. Iyo. Iyo, pada siap dulu pribadi. Pribadi jo Rudi atau pribadi jo siapa? Iyo, jo inyo, kami baduo. Nah, kan? Kok kami muka urang tu, ayo tengok. Wak sa, pokok lah, Pak. Ayo. Masalah di pre-wedding, apa dia ka mangalo? Ayo. Kalau di situ, kalau kita ciri, situ makan apa, di situ makan. Itu di situ, mana? Mana? Di luar, Pak. Ndak sesuai itu dia mangalo tu. Ini memang borek, kan? Profesional kan memang borek. Viewer ko, mako dia. Cari 1000 kan memang bayar, nak. Pak, kami pernah jadi tu siko. Oh, Judan, Bayu. Nyo tim nyo tetap kan itu. Tetap, pasti ado. Pasti ado. Nah, itu lah, itu happy den. Nah, itu bialah. Rani, ini terlalu no ini. Nanti, Bang, yo. Oh, amo ko. Ado aja tu, Dayuk tu. Karena mau di tim ko memang iyo itu, cuma pandai-pandai awak nahan deh kalau. Kalau di model, payah awak, apa anak awak ni, awak piye. Cuma, apa nama, hati kau aja. Ah, iya. Itu, cik, kawan gini. Ah, model itu. Kan, Randi, kalua Randi tu dak salasai lai itu. Oi, nah, amo ko. Sono, ko Wawan, Wawan, dak mampu, sono deh. Sono emosi ni dak terkontrol sono deh. Awak, oh, apo ko? Awak mampu kan pengeluaran uang, kan? Lopi-lopi bunyi awak bisa. Cuma ada awak. Lian ni, lah, ya. Ayo, ayo. Model Randi jo. Siapo Randi dak suko? Sobuik. Iya. Jan disusuan jo. Kalau dak suko jo urang tu, model tu, model tu gayanyo. Ah, mano tahu urang tu bisanyo marubah kan? Dengan model aku ni, kalau empat ini. Padahal memang ada. Tambah lah lampu siko dah, yuk, cek ni, esok, nampaknya. Ini tak muat. Senang tanago di endal kini tak muat di. Oh, angek kapalo ditunjuak kini tak muat. Wak santai. Ya, santai tu. Santai tu, ndak. Santai. Ndak, Randi. Ayo, Leo, mau. Ndak, Randi incak, oh. Mako kalau santai, santai, oh, nah, betul. Jan. Ayo. Mun dia Randi kalua tu, sono tu, Randi awak tahu tu. Laju emosi dia mecek sono tu. Ni kalau Andi tu santai. Andi tak santai deh. Masa iyo gara-gara api-api tu kan disabuk. Eh, pantak gigi api tu. Oh, iya, heran lah, Bang. Tapi ku ambek konten dia pun lah. Di Tebuki. Padahal biaso di sini juo, yang lah. Iya. Itu tu, tak heran lah, dia tu sampai tu lah puluh deh. Lepas bukaan je, pakai berubah kan. Dia kan dia tersambung sama. Ya, tapi doki, model itu doki. Hanya kata-kata cengeng nyampi. Iya. Sekolah mah. Ya, kau dek, oh. Aduh, keren dia, keren lah. Kakak minyak lah ngaduk ni. Nah. Jangan kena lain. Ndak, ininyo terangnya petang deh. Iya, di makonyo. Ah, tu, ndak. Dibuka. Awak tu. Iya. Wak, kok sekedar kok muncul, silakan, gitu. Tapi kok sampai kok yang kayak gitu, ya? Apa ni, jangan tu, sombong ni. Ayo. Ndak, anu, taraso Randi, kok, yo, sabolah lu. Anu, yo, kono, tu. Panik udah, tu, ni. Ah, tu Randi, nah. Tu, dah, ah. Termasuk. Lah, dia, dia ni. Oh, ya. Rudi, jadi mana? Panik badan dia baca, kan? Ndak, mukasuik wak, anu, wak, anu, nan jadi masalah di tu. Ha, inti, inti, inti. Nanyo baa partamo itu, ah. Talalu napo, Pak? Ndak sombong, sombong. Kalau dia buliah kami undang aja dah. Terus, terus, terus. Ya, jangan. Oh, itu dia. Nah, nanti ada masa di tanah. Lah, Rudi. Lah, di. Jangan, Rudi. Masalah ini tidak kunjung menemukan titik tengah, sehingga kami semua terpaksa untuk memisahkan mereka berdua. Awak tu muko. Kadang-kadang sakali dulu namo. Dulu, dulu, itu sa. Inyo tu, iyo, iyo, kito kan kanak. Jadi, model ini lah, dewasa tu. Ah, itu. Masuak ni di kanan, gimana gitu? Iya, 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 iya. Keluar dari lo, dia keluar. Pada akhirnya, setelah dilakukan beberapa pemecahan masalah, semua percuma. Waktu tu tolong, jagung ni, Wak, Wak. Tak, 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 Randi. Oi, Randi lai nak salasai tu, sana. Salasai. Tak, jangan kalau aja ni, panas dia. Ndak, Randi kan ndak salasai. Randi baru, dia mau Randi salasai. Ndak, kok, oh, anu kok tasingguang lah, Rudi. Ada bisa Rudi main-main. Kalau ndak bisa, salasai, kalau ndak bisa, ndak bisa, salasai, salasai dari sini lah. Lai mau salasai sudah. Tapi wak ndak suko mancaliak di Borneo ni dulu lah. Samo di payah bawanyo. Ah, betul-betul ini ya. Rangik ya. Betul. Ayo, lai bisa ditolak, tolong jago. Kalau di awak, dek bang, itu murahnyo. Elok kan, awak tu elok. Ayo, ayo. Tapi kalau di kondak model itu, sia nan tak ka tangah, ya dah. Ayo, soalnya tasuk awak, ya. Ini awak nak cari cerita bakandak-bakandak. Ini labiah ya tu. Ah. Ini mak kecil siapa jadi kan? Dia mau elok. Ayo. Ayo. Awak ko lah. Kok ndak gara-gara apo, ndak main. Ndak, bukan ni dia, apo. Pasal dia. Apo, apo, ngambil konten, mano dia mau dibaik? Ndak, ndak, masih, masih. Itu tu, ah, kalau untuk malam ini, memang tu pribadi, wak, tidak mungkin tu. Kan mungkin, artis sajo ndak lomak. Sedangkan ndak, anu, lai samo lomak, mo ndak lomak di konten beko dek, saling beda pandapek, kan. Nah, itu nyo. Nantilah dulu, agak dingin sudah. Randi ko entah apo, yo. Randi ko ini apo nan ditujuan ni? Iyo, ayah. Nio salasai masalah atau nio batambah masalah? Ndak batanyo pribadi je, Bang Modeda tanyo kan ni. Nio salasai masalah ni atau nio batambah? Ah, nio salasai tu, santa tu salasai tu. Dah sombong, boh. Ndak omong, jawek ni dak ado lamak gini. Bang, cara lamak. Mungkin ini adalah akhir dari cerita kami semua. Tapi Ambo dah, dah, tapi nak dah. Tapi bohong. It's a prank. Prank, guys. Langik lah, John. Tak ada kan, John. Manga gini? Hah? Kok kamera dia tadi, kok? Bro, bro, pernah lah itu. Emosi mampus lah, bro, kok. Mati lah satu ni. Kena prank, kena prank. Tapi kena prank. Mana lagi? Ah, tapi lagi. Iyo, memang udah anak-anak je kayak tu. Ternyata ini semua hanya prank. Bangke. Kena prank nyo, kampret lah tu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Manga.